Bo khe nainai. Bo Mizoram thangni rok tabuk thangthok wng kwrwi borok khana ari khe pai tongmo ya chwng pho chanai nungnai bo bisingo chwng pho nango. Bo ya chwngno sorkari chwngno bo mairung chwngno chari wngthok. Phiya abo ma mungha ma khe. Khe tei mungha ma khe chwng pho Mizoram thang pho chini mungha unoti kwrwi tong phi ha. Bo are khe borok are khe soki nang muile chwng khe thang ya. Nuha bai nuha, bo buju kwrwi khe para state state khe tonwi berok chwng khatung ya mo ya. Jepho para tor khe chwngno rini wngthok, hinkhe chwngno nainai, Mizoram sok pho, hinkhe chini bo maimar mano ha, chini maimar ma bono kaham khe rini wngthok sorkari pho, abtwi ma rok na. Khe lai thanai o je nang ro bisingo, Asapara, Naisingpara, Hajasora camp kheye joma camp khungtham khumbrwi kheye nao je protest rally khemo, abo protest rally ni result, state government, Tripura state government, central government, akhe Mizoram government khe brang achuk laiye, abo nang je protest rally ni aboni answer rok brang ri de riha. Abo answer riya yam bo nar khe ma tong sung tawa. Chakhe khaksa hakhe mairung sakchung chio bondo khe mi bosa samai kha hamnai. Bo tim bailen talha kati twi seng tong ha. Talha katwi ta. Talha seng ha. Khe tawo kawo jodi se nang no mairung ri yang thang khe nang biskango kma kma khenai. Ba te rally rok khetma de tong ba te se movement tor khetma de tong. Abo nangni chumung male bre khe ano sak nani mai kha hamnai. Tongo. Tao bole chung bo chung saimo de khe tao tini chung khele ha. Bono jodi pass yang khe chule ter bon thek tor kono ma khenai. Cha nang ba buhuk tong bo ya. Tripura ni density, population density bai Mizoram ni population density compare khe hain sing khe Tripura le triple kao Mizoram ni population slai bangmo. Acha khe. Arpho borok thing ha kroi. Te the last question. Question khe bo sei. Tini ro Mizoram Bru displaced people ni wngye je charter demand nang je central government no saimo. Mizoram o chung jodi se pherao thang khe, nangni je demand, abo demand le kma kma demand tong, abo sa chwngno sa khna rwgadi. Chini demand le moha alada mainai kori koi tai pho kwrwi. Chwng joto se relief camp o tongnaima chwng lo ha, chwng kaham kwrwng khe pherao ma number one. Khe chwng aboro thang ye chwng le kwrwng has tongnai. Mthe mthe chwng uboro uboro thangnai, uboro thangnai, district khungbrwi khungba ba henai chwng abo kha tongya. Mo mo ising khe chwngno le torture khe ye nok huk sawi ri khlai he man mon karon o. Chwng pho waiha ya, wainwi ya, wainwi thik chwngno ri khlai mon ta de o. Chwng le thang ye le district juda juda chwng distribute wng chwng. Akhe lai thanai o. Thang ye kring hao chwng tong chuo, chini culture, chini identity, safety o man panda government guarantee ri nai, chini livelihood chwng thang than ma abo government guarantee ri nai, abo khe kau kwrwi chwng ting nai phao. Mani bo aswk vehicle, unnecessary vehicle borok twi biye, mainai Mizoram official, mainai illegally borok campaign di, campaign khaiye mung soye horja hokre borok le, borok ching borok hokhlai twi nang bo chung kha tongya. Khe lai thanai, taha swkango social media rok nukmo. Mizoram ni Dampa Sanctuary hamo. Abo area ding khe je ro chini Bru tongphainai rok, ro Tripura o tao tongphainai displaced people rok tongphainai rok, brang je ADC, nini district council saimo. Abo buiman sai tong de na kma abo process le bre chole tong. Chung 1997 ching chung khaimo number one autonomous district council no sayo. Bose mahinai political de wngha tini chini situation ni problem bai chung dumlai maya de wngha chung autonomous district council chung kuno somoi le lekha areng pho chung pura puri abono yak hoya. Boro tong pho sainai, aro sok pho sainai. Dampa sanctuary no chung ma samo khe bodoi se. Dampa sanctuary le 1985 o sanctuary declare khe ha. Abo hwnkhai swkango le chini mchoi mchum ma mpha aboro tongo. Aboni proman, sobse boro proman. Aboro chini thaiphung thaichu kaimo pho tongkho. Chini para mung wang wang khe phamo tongo. Khe arong pule sanctuary msa tenman panda hiye, government reserve area khe ha. Khe aboron ching chini brungno without compensation riye. Compensation riya man se aro tere jaga o twi se iyo. Arpho chini bru muha samiya. Mangmo khe chini bru to illiterate, lekha pora maya, chaya chuya, chini unity phano kroi srai prai. Bo ang pura pura accept khe. Abono chwng ta ma saimo khe arse. Chini mchoi mchu ake po chwng tong sa phaimo jaga. Chwngno aro pho twi phisti tmang bai sing khe already aboro survey khe naimo msa pho kroi kha. Dampa Tiger Reserve, Tiger pe ma panda o abo jaga reserve khemo. Taole msa pho kroi kha aro. Abo 500 square kilometer asuk jaga ktor. Chini bru aboro ek jaga o chwng tongya. Chini aro pule chini sanskriti tong, chini culture tong, tao chini Mizoram chini bru takhurok ni bangmo sing chini dormo pho kroi kha, culture pho kroi kha. Aro bo ye Mizoram government jo ha kroi kha hin sa tong ha mane chwngno, thik ase, aboro chwng ter jaga chwngno twi phiya pho. Chwngno Dampa sanctuary twi phisti, purbe chini mchoi mchu chwng tong sa phaimo. Are hiya chwng abono pho mention ma khlai. Bo tao chwng block ma khelaimo khe October 3 tarik chwngyo repatriation start wngha. Khe wngmon chwngyo chwngno khe mai che mani repatriation khe naima. Khe ye tini kring ye mairung mai kha ba ya khe ye tongya wngba o karon no se chwng bare khe road block ma khemo. Ma chaya ma pho akeng slow arwi je tong krwi chwng rilai chalai ha re pho kari lai maya khe ye kotuk bangma no ha. आज रात 9 बजे से 30 मिनट है अभी और हम लोग यहाँ पर आए हैं और ये अंकल का माताजी में गुजर गया है, उसके बारे में कुछ जानकारी लेने के लिए आया है। और अभी जो उसका बेटा है, यहाँ पर मेरा सामने जो बैठे हैं, उसके साथ थोड़ा बातें करेंगे और जानकारी आप लोगों को देते रहेंगे और मैं अपना भाषा में अनुवाद करते रहेंगे। Hinkhe tao thwinaini mung khe tma? Mala. अभी जो उसका बेटा ने जो अंकल ने बताया था कि उसका माता जी डेथ हुआ है और उसका नाम है मालती और उसका bini bosong khe, उसका 60 इयर्स की है वो। और जब वो मिजोरम में था तो फाल्कन विलेज में रहते थे और उसका फैमिली चार मेंबर थे और उसका हस्बैंड का नाम विनोदा है और ration card number उसका 42 और block H block और वो नरसिंहपारा कैंप में रहते हैं। और अभी वो कैसे डेथ हुआ कि उसके बेटे से थोड़ा जानकारी लेंगे। Bole bole khe thwi phimi ni khe sadi ang ta. Khe bono doctor o se naha, doctor khe nawe khoros moros bo kwrwi kha, nogo mairok mai kha bo kwrwi. Are khe kherani hiye sa khe lamaya o panao. Are no ono berare thum maya ma che amani ba. Khe je bo bo mairok ye mon chingche o khe ma mairok thao he mon chingche o khe khoros pore kwkra bo sai maya khe bo are naisano kari maya yoni. अभी जो अंकल बता रहे हैं कि वो डेथ होने का कारण ये था कि जब से गवर्नमेंट ने, जब से केंद्र सरकार ने हम लोगों को दिया हुआ फैसिलिटी, चावल, राशन वगैरह सब कुछ बंद कर दिया गया, उसके वजह से उसको हम लोग अच्छा हॉस्पिटल में भी लेके नहीं गया, लेके नहीं जा सकता है। और उसको लेकर के गया हमने ये आनंद बाजार के हॉस्पिटल में लेकर के गया, लेकिन वो डॉक्टर ने रिफर किया। तो रिफर करने के बाद अच्छा हॉस्पिटल में ले जाने के लिए हमारे पास कुछ हाथ में कुछ नहीं है और हाथ में खाली था और हमारा कुछ पैसा नहीं था, उसके वजह से अच्छा हॉस्पिटल में भी लेके नहीं जा सकते हम लोग। और रिफर जिस प्रकार रिफर किया है, लेकिन उसी प्रकार हम लोग लेके नहीं जा सकते हैं, क्योंकि हम लोग किसी के पास उधर उधर ले करके हम लोग उधर दिखाने के लिए कोई भी यहाँ पर राशन बंद करने के वजह से किसी के पास भी उधर उधर लेने के लिए भी नहीं मिलता है। तो जब से राशन का प्रॉब्लम हुआ, जब से केंद्र सरकार के द्वारा राशन बंद कर दिया गया, उसके वजह से हम लोग किसी के पास ना ले सकते हैं, किसी के पास ले करके दूसरे जगह पर दिखाने के लिए कोई भी विश्वास नहीं करते हैं। इसीलिए जब से राशन बंद हुआ, तभी से ये सब पैसा नहीं था हमारा हाथ में, उसके लिए किसी इधर अच्छे हॉस्पिटल में लेके नहीं जा सकते, इसे घर में रख करके हम लोग देखना पड़ा, इसीलिए वो डेथ हुआ।